Mare mu keni taxe ɲa o ga mi xaranŋundini kitabe ŋa, i ga ni lasundun cikkiya. Ke hollaqe o wa i digamunu, an danxanaxuni kan moxo ti kitabun ŋa. Kitabu ku benu kamanden ga da yanqandi na kini xiharun ŋa. A ti a wa jabinte ɲa ni o n danxanaxu nanti kitabu ku benu ga yanqa, Alla digan xannu ɲa ni, digan xancahantu ɲa ni, haqiqa ɲa ni, a do xa digamu ku heti nanti xo hiya xo majazi ɲa ga ni, nanti xo a koni kundu ɲa ma yogo an da ko ma ɲa moxo yogo di mi da illan kuba moxo nda mi da hani, digan xulle ɲa, digan haqiqante ɲa ni, kamani ɲi mence digami ke. A nan danxanaxu ti ke ŋa. An nanti kitabu ke xanu a yanqa, ho a na ga yanqa. Nan giri kammun ŋa, takaw hoyeti. Nanti Alla, a da kitabu ku nabi ɲimme su ga ri, a da kitaben kini a yi. Nabi ɲimme su ga ri, a da kitaben kini a yi. A to danxanaxu ti ke ŋa de. A do xa o na danxanaxu ni ti kitabu ku benu toxon ga kuno dangani. A do kitabu ku xibaru benu ga ri. A do kitabu ku do kitu benu ga ri. Logo ya maxa, a do hatanpante ya maxa. Kitabu ku toxonu, a do xibaru be ga ni kitabu ku noxondi, a do kitu be ga kitabu ku noxondi, a nan danxanaxu ken su ya. Ma a ga nta ɲa xo kitu benu ga buruxe. Yo, ken ke, o na kun toxono. O nan danxanaxu xa nanti Qur'ana ke, a ri ya na kitabe su ga same a kane na su buruxa. A ya ga ni Tawrata ŋa ba, Qur'an le ya na buruxa, Injili, Qur'an da kiten buruxa, Zaburu, ke moxon baane ni, Suhufi Ibrahima do Musa, ke su Qur'an le ya da ku su buruxa fereng. Kita Qur'an le halle, kitabe su nta xa no hi be ga n xantana ŋuti na kite ŋuta no xa ga nta ɲa Qur'an baane, har no dema.